Baik lah sono. Silangan, kamu apa main catur? Eh, atuh lu nggak masukin, guanya belum. Nah, ini mah kayak gua nih, kalau utang terus. Ini mah kalau bego sih. Hasil itu, nih lu lihat nih. Yang maju aja. Ih, tuh. Yeay, ngapain? Lah, ini biji di sini banyak. Woi, lu tadi udah beli ini. Muncul. Woi, parah. Tadi nggak biji juga. Trik bego. Nek. Ye, wah, ini hitung aturannya. Lah, kok kau penjalan ini? Lu itu tiga. Payah, mana gua mulu sih orang. Halus, cuma. Jago banget. Lu dulu deh gue. Waduh, ini aku mau doang. Eh, salah ini menang nih. Masuk, masuk, masuk. Iya, Ya, coret mampus. Dua. Tambah ini ya. Ini berapa? 5 kan? Iya, 5 itu 5. 7 men. 7 men. 7. Coba mana? Tahu lalu biji lu berapa? Satu, dua, dua, tuh, tiga, Satu, dua, dua doang. liatin. 1 2 3 Lu boleh beli kali ya. 5 6 7 8 9 10. Ini berapa nih? Raja. 3. 3. Tuh, 13 ya. Coret ya. Dicoret mulu. Coret 3 nih, gua 3 jari dah ya. Udah langsung enak nih. Tuh. Cek, dendam ini. Eh, nah sini gua coret. Tiga bang, mau Nah, kagak coret. Tuh. Kayak lu gua Woi, coret. soalnya tak kenap sih gua. Iya, taruh. Woi, tadi dulu, woi. Boleh, boleh. Udah. Juara 7 bener. Iya, ini. Woi, hal terakhir lah. Lagi, lagi. Juara 2 sih ini. Udah apa sih? Lu ngapain sih? Saya bang, kamu. Bang. Iya bang, apa? Udah ini bang. Kamu. Tuh. Gue itu muka lu pada apain? Ini, ini licik kayaknya gua dulu. Ye, gua main beneran ini gimana? Ayo, gua jadi. Kita Oh, gimana? lakuin atas semua. Iya, gua main di sini, gua menang. Harus siap lawan. Coret satu, coret semua. Coret satu nyembuh semua. Udah biar adil. Gua juga dari dulu sejak awal cuma main karambol. Emang iya. Gua doang yang kena. Tai. Eh, jangan. Weh, sampai lawan di dalam sampai. Bisa cakep yang mau cakep. Tuh di samping, di samping. Waduh. Woi, geng ngamen mau datang. Woi. Kandang ke Bekasi. Pancing. Ke pasar beli tomat. Bodoh amat. Woi, masa kamu bawa Udah biarin, mulai. Dari Delman mau apa? Lu tampan tapi jerawatan. Dulu. Ye, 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 ye. Kita jalan-jalan ke Depok. Nenek lu lagi tebok. Jalan-jalan ke Cililitan, ke Kemanggisan, ke Grogol, ke Selipi. Lah emang lu harus tengkarin lu beli bensin. Ya, dasar bayam basi. Ah, lecekan kangkung. Ya, ujung remote. Ya lu teh kayu. Ya, ujung cabe. Ya, ngantuk ya bener.